Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah, amma ba'd. Dari awal kita telah menyusun dan membicarakan masalah mengenal Allah subhanahu wa ta'ala dengan jalan tauhid sifat 20. Jadi simpulnya mengenal makhluk atau mengenal diri, pertama diri kita ini baharu, alam semesta baharu, semua yang ada itu adalah baharu. Hudutsul alam bi asrih ay bi ajma'ih. Semua alam itu baru atau baharu. Artinya baharu, baru asalnya kadada, lalu ada, hanyaram ada, hanyaram adanya, itu lalu dingarani baharu. Satu, berarti kita ini asal kadada, imbah itu mencungul ada. Itu awal-awal kita meolah bukti bahwa kita kada kawaba apa-apa, karena yang mencungulakan kita dari tiada kepada ada, yang jelas bukan kita. Tunang nyata dulu, kita nyasal kadada lalu mencungul ada, jelas sudah lain kita nang meolah cungol neng itu. Nah ditambah i'tiqad nang kedua, zat kita nang baharu ini kada memberi bakas. Jadi kadada mencungulakan tuh kadada, buktinya dari tiada kepada ada, itu jelas kada kita nang meolah, kitanya aja kadada asalnya, lalu mencungul ada, jelas sudah lain kita nang meolah. Nah itu baharu. Nah nomor dua tadi, awak kita, zat kita kada memberi bakas. Imbah itu kuat dan tenaga yang ada di awak kita pun kada jua kawa memberi bakas, mencungulakan. Itulah kita seumur-umur, selama-lamanya, itulah kita baharu dan kada memberi bakas. Paham nggak? Paham nggak? Naik ke derajat PL semalam. Kalau ini lain gawian kita, berarti gawian siapa? Gawian orang. Minta Allah. Asal kadada apa? Timbul mencungol ada, kada mungkin kitanya nang meolah diri kita tuh, kada mungkin. Tuh logika benar sudah, pasti diulah. Nah nang maulah nih siapa? Orang. Minta Allah. Orang nang maulah ini gawiannya satu, sidin tuh bila begawi bebas dan terserah, boleh begawi, boleh kada. Artinya saking terserahnya, kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Pokoknya bila anak hujan-hujan, bila kada-kada. La mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Bila Tuhan hendak maolah, jadi. Bila Tuhan beindah, jadi. Paham nggak? Itu arti harus Tuhan berbuat, harus kada. Saking bebasnya, kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Satu.
Kemudian gawian Tuhan tadi mengandung akan hikmat, mustahil mengandung gorot. Sudah kan jelas semalam pengajian, wajib mengandung hikmat, mustahil mengandung gorot. Artinya Allah Ta'ala begawi maolah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengandung hikmat, bukan bergorot. Artinya bukan bergorot, bukan Tuhan bergantung dengan nur Nabi Muhammad. Kada. Tuhan hendak maolah apa aja biar kededan Nur Muhammad kawai sidin maolah itu Tuhan nang kita pinandui. Cuma sidin maatur, sidin sudah bakahandak sistemnya, prosedurnya, aturannya Tuhan berbuat, kita harus mengaji. Ujar Tuhan, aku begawi melewat hikmat, artinya memakai sabab. Padahal perlulah Tuhan lawan sabab, kada. Begantunglah, kada. Cuma sidin hendak. Lalu Allah baolah sabab dingarani gawian Tuhan mengandung hikmat. Apa arti hikmat? Tuhan baolah nur Nabi Muhammad, hikmatnya hendak maolah langit, hendak maolah bumi, hendak maolah isinya. Tuhan baolah titik, cagar baolah A, B, C, D, dan seterusnya. Artinya hikmat, Tuhan maolah itu Nur Muhammad biar kedada Nur Muhammad kawai langsung baolah langit tanpa Nur Muhammad. Lalu dingarani Nur Muhammad itu sabab, bukan gorot. Adapun gorot itu Tuhan maolah Nur Muhammad, bila kada maolah Nur Muhammad kada kawa maolah langit. Nah kada kaya itu Tuhan. Tuhan maolah Nur Muhammad, bila kada maolah Nur Muhammad kada kawa maolah bumi, kada kaya itu Tuhan. Itu gorot ngarannya. Itu ngarannya memaksa lawan Tuhan. Mau kada mau harus bergantung lawan nur Nabi Muhammad. Tetapi Allah tetap maolah nur Nabi Muhammad, cuma kada begorot. Allah baolah nur Nabi Muhammad dengan jalan hikmat. Arti hikmat sebab dan akibat. Tetapi Allah tidak bergantung dengan itu sebab. Jelaskah? Paham nggak? Nah, gawian Tuhan itu harus, dan gawian Tuhan itu lewat hikmat. Itu Tuhan. Hendak kanyang, kuasai Tuhan menganyangakan nikam, cuma mun kada makan, biasanya lapar. Perlulah Allah lawan nasi, kada. Kalau pang Tuhan menganyangakan nikam harus baolah nasi dulu, itu gorot ngarannya. Kada itu jalannya Tuhan begawi. Jalannya Tuhan begawi melewat hikmat, melewat sebab. Artinya hikmat walau kada ada nasi kawai sebenarnya, cuma biasanya Tuhan menganyangakan itu lewat nasi. Mbah makan diulah kanyang. Nah Allah membuktikan bahwasanya Allah kada bergantung siapa-siapa. Nabi Adam diulah kada baabah kada bauma, tuh bukti. Nabi Isa diulah kada baabah. Ada kita ini ada abah ada umak, nih jalan nang umum, nih jalan biasa. Nah itu nang biasa sistem Tuhan, itu biasa cara Tuhan. Nah cara yang seperti ini ngarannya jalan hikmat. Nah paham gak? Jelas kah? Nah, lalu gawian Allah yang dibahas dua buting tadi, gawian sidin harus, kedua gawian sidin mengandung apa? Hikmat, dan hikmat itu Allah yang menghendaki. Lalu naik ke derajat urangnya tadi kayak apa? Mun gawiannya mencungol berarti urangnya ada.
imbah ada pang urangnya nih kada diulah, mun diulah jua ngarannya sama tia makhluk. Nah kalau sudah kada diulah berarti maulah orang ini ya kidam ngarannya. Nah lalu bako kekal urangnya neng ini kada baobah-obah. Kalau pang imbah ada lalu baobah tiada kada itu kita. Nah kalau sudah kidam lawan bako lalu sambungannya pasti mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Urangnya nih nah diolah kada, baobah-obah kada, ada belawasan kada, berarti kada sama lawan makhluk, berarti mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nah urangnya tadi kada diri kada bergantung lawan siapa-siapa, inya ada dengan sendirinya. Maksud dengan sendirinya kada bergantung lawan apa-apa. Nah lantaran kada bergantung lalu berdiri sendiri, lalu sifat nang kita hafal qiyamuhu ta'ala binafsih. Nah urangnya nang kaya ini berapa ikong ngerang, wah dan niat kurangnya seikong aja. Nah setelah tahu sudah urangnya tadi kada sama lawan nang baharu dan urangnya seikong aja, urangnya nih seikong aja dan kada sama lawan baharu, terus sambungannya kudrat apa aja nang terjadi ya sidin baisi kuasa, iradat sidin baisi kehendak, ilmu sidin nang tahu, hayat sidin nang hidup, sama basar dan kalam. Berapa tuh jadinya sudah? Wujud, kidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wadaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam. 13. Nah kakawanannya nyaman aja lagi. Kaunuhu qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Berarti 20 sifat. Bujur kah? 20 sifat. Gawian sidin 2, mengenal diri 3. Berapa total? Selawi. Bujur kah? 20 tambah 2 berapa? 22 tambah 3 selawi. Nah selawi lawanakan lawan selawi berapa? 50. Semua pembicaraan ini ada di dalam makna la ilaha illallah. Maknanya apa? Kededa nang bujur jadi Tuhan kecuali Allah. Nang bujur-bujur Tuhan tah Allah aja. Nah lalu bujur Tuhan kenapa? Karena 50 ini. Kada ngalih ikam mahapal mun 50 tu asa betuyuk. Kurangi selawi aja. Nah selawi itu asa betuyuk juga pisah-pisah, sifatnya 20, gawiannya 2, mengenal diri 3, berarti 25. Andaknya itu semenyaan kisah ini menyatakan Allah itu bujur Tuhan. Barang siapa mengenal nang 50, lalu inya membaca, ambil nang 50 tadi jumli dan ringkas aja lagi. La ilaha illallah, kadada nang bujur menghidupakan kecuali Allah. Kalimat bujur itu nang mencakup 50 tuh. Kalimat bujur itu nah. Bujur, kata-kata bujur, kata-kata bihaqqin, kata-kata benar, bujur, kalimat bujur itulah nang menampung pembicaraan selawi nang kita bicarakan ini. Kalau orangnya kada bujur, kenapa jadi berhala kada bujur? Karena kada danang selawi. Wani kita madahkan matahari lain Tuhan nih kita. Kenapa jadi lain? Nya kada bujur. Kenapa jadi kada bujur? Kada ada bisi nang dibahas nih. Wujud kidam baqa mukhalafah kada. Matahari itu bisa tinggalam. Karena para kiamat terbitnya di mana? Di barat. Timbulnya tinggalam di timur. Nabila sudah kayak itu karena kejadian matahari. Kada ada lagi kita. Matian dah. Dan mun kawat jangan tetamu dajjal. Jangan tetamu, mun tetamu juga kita nang membunuh dajjalnya. Nah itu nah. Manusia raksasa. Nah, terjadi karena dajjal tuh keluar di muka bumi. Kena babila tuh jar guru jar. Karena tahu akhir zaman. Ini paraklah sudah jar. Nang nyata umur dunia ini lawas sudah binanya.
lawas dah. Jadi bangun aja dunia dengan seindah-indahnya. Bangun, silahkan bangun dunia seindah-indahnya, cuma jangan lupa akhirat. Kenapa? Nang kita bangun dunia ini cagar kiamat, cagar. Ya biar kayak apa? Bungasnya dunia kena cagar hancur, bujuran tak? Kada percaya lekam tunggui sampai ke habis. Aji kam nang kayak apa aja membungasi dunia nih, silahkan kada salah, bagus sih situ, oh bagus. Akhirat jangan kada ingat. Di antaranya ya menuntut ilmu, ba'amal, inya cagar kiamat, ya Allah. Jadi rumah tuh bagus sih aja, cuma sadar nih cagar hancur kena. Jadi kedada terpikir taruh anak supaya kuat jangan hancur kayak apa aja. Kada kawan nangaran dunia ini kena kiamat. Mbah apa guru nang paling penting nang supaya kawa dibawa bulik ya akhirat. Nah. Ya paham nggak dulu cerita? Ada nang menyembah pohon lain Tuhan juga, matahari lain Tuhan juga, berhala lain Tuhan. Kenapa orang lain? Inya kada bujur, kenapa jadi kada bujur? Nah, jadi la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin. Nang bujur Tuhan, kalimat bujur itu nang mengandung wujud, kidam, bako, mukhalafah, di situ dapat kata. Lalu dari karena itu maknanya nang ringkas mengandung beberapa penjelasan, yaitu nang salawi penjelasan tadi. Duit $1.100 itu gonol. Jadi dalam $100 tadi ada beberapa duit pecahan. Ya Allah. Nah jadi duitnya sebuting aja, nang dibaca la ilaha illallah aja, tapi mencakup seluruhnya, mencakup. Barang siapa akhir penghabisannya la ilaha illallah masuk surga kada berhisab. Barang siapa tahu dan paham 25 nang ini nah mati surga kada berhisab juga. Biar kada membaca la ilaha illallah, apalagi sudah membaca tahu pulang. Waduh. Kada salang melihat titian siratal mustaqim lagi. Jalannya nih jalan khusus. Mulai mobil tuh langsung ke pesawat. Jadi kada melewat apa tuh? Pemeriksaan tuh kada ada. Langsung dari bang. Mbahnya bebincalak surga. Nah, ya ikan mbah bepijem itu nah bebincalak surga. Kenapa jadi kayak itu jar? Ainya ada bisi kelebihan Allah nang memberi membaca la ilaha illallah pas mati. Berapa hari guru mbah la ilaha illallah? Berapa hari kasajan mepandir? La ilaha illallah dia lebih sampai mati surga. Bolehlah ditambah guru lawan Muhammadur Rasulullah, boleh kata Syekh Suhaimi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah surga. Atau kadang baca berdiam ya tapi mahapali di kepala mati surga juga. Jadi bagusnya tuh paham dan hafal serta rancak-rancak membaca. Apalagi kita sudah habis sembahyang ya Allah 3 kali la ilaha illallah ya kah? La ilaha illallah bepijem dulu. Kenapa bepijem? Ya Allahnya ada kelihatan. Kenapa jadi kada kelihatan? Karena sidin mukhalafatuhu ta'ala lil. Jadi bepijem bacanya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Pas sayyiduna bebincalak sayyiduna Muhammad. Kenapa jadi bebincalaknya? Nabi Muhammadnya kelihatan. Napa nang kelihatan? Iya kisah nur Nabi Muhammad dah. Nah jadi hatan la ilaha illallahnya bepijem, hatan sayyiduna Muhammadur Rasulullahnya bebincalak. Nah paham kata? Mun ulun buta nih bang guru jar kada kau dibebincalak akan lagi sudah tuh permanen. Ya. Nah jadi mudahan hafal aja kan sudah pegang mata. Nah
Alhamdulillah malam tadi kita pertama beribadatan sedang aja kalau tulah mbak sembahyang hajat maca yasin besok kamilah sembahyang tasbih bulikan. Cuma niku pikir-pikir pulang aku nurang pemikiran. Ada orang nang pina begana makan apa inya kesian tuh na bersahur maka puasa juga pinanya. Tapi ku yakin inya tuh makan aja tuh. Ada nang mulai asar di sini sampai ke subuh kesian. Ibadat untungnya tuh untung doakan berdoa jangan kedingat orang-orang kayak itu doakan orang lain itu aja doakan jangan segan sorongan nanya ya Allah ulun minta sugih ulun aja ya Allah ulun minta selamat ulun aja awas pian nang lain bari nang beibadat ulun nang bejikir ulun nang balapa-lapa ulun nang beitikap ulun pian neh lah ngatakan itu aja Tuhan dasar ya Allah ego benar kapentingan soronganan yang ngarannya. Nah doakan orang doakan aja siapa doakannya ya Allah tuh mudahan bertahan masuk surga kayak itu aja. Maka dari karena itu kita tuntung bulan Ramadan ini punya kawa sedikit demi sedikit mengamalkan siapakah namanya nyambati kita, siapakah yang merendahkan kita, siapakah yang menghina kita. Kita mau urusakan lawan Tuhan mudahan inya diampuni itu aja. Kadada berpikir nak membalas, kenapa Bapak juga membalas? Tuhan sudah beisi sangu ajab segan inya, maka Tuhan sudah menyiapkan ajab lon inya kada perlu dibalas. Pokoknya siapa nang menyambati kan masuk berdosa, siapa aja nyambati aku kan nyambati ikam kan nyambati pokoknya bila salah berdosa masuk neraka. Nah kitanya nini nama urusakan lawan Tuhan jangan sian ninya kayak itu nah kawa bertahan orang Kalimantan nah kayak itu aja nah ya Allah orang-orang nang jahat ya Allah surga ya Allah bedahulu pada ulun bujur juga aja Tuhan pada ulun ya Allah masuk akan mereka sebertaan ke dalam surga biar aja ulun PPIP aja kena. Utak dan pikiran berpikirnya positif sampai kepada orang jahat berpikirnya kita positif. Sebulan umat Islam puasa, maaf bukan merendahkan, tidak ada ibadat yang berbulan-bulan seperti umat Islam. Ayo, sabulanan menahan nafsu, harusnya orang Islamlah yang pertama yang punya kasih dan sayang. Harusnya orang Islamlah yang pertama kawa menahan marah dan emosi. Sabulan puasa. Menang lain paling sehari puasa. Ya Allah, 2 hari kita nih sabulan. Mulai imsak mencabut sudah. Sampai kena maghrib pulang hendak kai makan tahani hendak kai minum tahani betumpang batis lawan bini nih mbak sembahyang subuh nah pulalil hendak kai cuma sadar pus artinya puasa nih ada jadi ayo menahani ayo hendak kai bersembunyian berokok tapi ingat puasa karena jadi sebulan menahani munnya imbah hari raya nih sawat bahahamok besesangit kucing disepak ayam ditendang artinya nang sabulan nih sagan nang apa kita nih sabulan latihan masah parang sabulan nikam insyaallah landap benar kada gulu sapi lagi nang pagat besi pagat saking landapnya tah umat Islam nih sabulan apalagi malam taraweh pulang beribadat nih sabulanan taraweh kita sembahyang 5 waktu lawan 20 rakaat banyak nang 20 rakaat kau aja nang 5 waktu kenapa kada bingung juga kok iya sekadar ini sabulanan taraweh apalagi sudah dibijaki sudah nah asal tarawihan aja iya asal mau tarawihan aja nah 20 rakaat 2 rakaat salam 2 rakaat salam kan baca doa itu pulang kayak ini nah dikana sembahyang zuhur asar maghrib isya subuh
kenapa kada ya, bingung juga kok. Bingung juga. Nyelapas sikung tacut panglah. Ada ini nafsu dunia makhluk, sikong dikurung bertiga ya menyerang. Nah imbah hari raya ini berempat menyerang. Ini sakulah nang jadi ada kebatisan kita buka. Ii saku aja pang. Nah, hafal kata dek, mengenal diri tiga, mengenal gawian Tuhan dua, mengenal sifat Tuhan dua Nah, mudahan hafal. Nyaman aja itu ikam. Kada usah bangalih-alih, kada usah umpama guru jar kada hafal wujud tapi yakin ada, hafal juga ngarannya. Bujuran. Kidem kada hafal tapi kada baawal tahu. Iya. Nya kada harus bahasa Arab. Muhalafatuhu ta'ala lil hawadis kada bisa menyambat muha gajah. Ini kada bisa menyambat kesian. Yang penting muhalafah itu artinya kada sama Tuhan naon nang baru. Iya. Susunannya harus wujud lah bedahulu kada asal pas 20 ya. Biar nang kuasa ka bedahulu matu nomor 2 tahu nomor 3 hidup asal 20. Kena kayak mahapal Nabi nang selawi ikong doh. Kada harus Nabi Adam bedahulu, kada harus bisa aja Ismail bedahulu. Kenapa pakaian bang? Jadi diudahuluakan. Kada apa-apa. Nang penting cukup selawi. Selawi cukup. Nah, kena malaikat nang 10 pulang. Ya Allah, pokoknya 10 Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, anu Mungkar, Nakir, Ratib, Atid, Malik, Ridwan. Asal Malik ka bedahulu, Ridwan ka bedahulu, Rakib ka bedahulu, Atid, biar aja asal 10. Ini sikung labihan tuh kacil. Tugasnya apa? Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail tuh kacil. Lo camu hai. Nah, ya Allah, malam pertama, malam 16 ya lah, orang bakunut kesian nya kadingat hawai kada apa-apa kada bakunut bila aku kena kadingat jangan dihual. Kalau ini berapa malam lagi kan aku kada tahu Tuhan nyelon Tuhan usia kadingat tak tersujud giringi aja guru bakunut guru. Iyalah 16 nah. Mbak sudah sami Allahu liman hamidah. Allahumma hdina. Orang makam sujudan bertaan. Orang sujud dah bertahanan di belakang mendengar Allahumma hdina fiman hadait. Sujud bertahan. Ya nang tekang makmum tuh aja. Kayak apa? Imamnya bakunut, makmumnya tekang najar. Sujud kada, iktidal kada. Kadingat itu nang kakek itu bebulek. Nah, imam bakunut, nona. Ada apa-apa tapi repot. Ya Allah, nang kakek itu tuh atau tagur loh, subhanallah tuh. Berarti aku sadar nih bahwa kada bakunut tapi ku tarus giringi. Jangan kena Allahumma hadina fiman hadait. Ada sikong di situ bilang Allahumma hadini fiman hadait. Sikong situ bilang hendak babini kada baduit. Camoham. Mendengar orang pernikahan hendak ini kah duit dada. Pokoknya ibadat nah kita laksanakan ibadat mudahan sudah mulai beberapa malam nih kita memaham kita tuh hendak melihat tambahan nur Nabi Muhammad melihat jadi Allah lawan Nabi Muhammad tuh jangan tapi dipisahi lagi sudah Allah lawan Nabi Muhammad lawan Allah ini bertambah terus nur Nabi Muhammad bertambah terus bertambah karena semakin kita parak mati kita semakin melihat akan tambahan oleh karena itu makin panjang umur makin melihat tambahan nur Nabi Muhammad itu lalu semakin asyik semakin senang semakin gembira ya kah ditambah kena pulang kalau orang-orang dulu tuh kan tanpa bacaan kayak ini lo mengasidah aja kena sikong tuh membulikakan kembali ke laptop nah itu tak
Jadi pikiran bebulik pulang ke Nabi, oh mengasidah pulang, kena bacaan pulang, kena mengasidah pulang. Kayak itu jagawian sampai mati. Ya Allah. Mereka sinikin dulu lah. Dahan hafal nang Selawi itu tadi nah. Malam esok kita coba membahas pulang Muhammadun Rasulullah sampai tamat. Jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hari raya. Nah biar kada bebaju hanyar, tapi ini baju kita. Nah ini baju kita nih, baju hati bungasam sudah tuh meneng ini pakaian nikam di akhirat gini cengangi orang. Kenapa? Bajunya bagus panar, bungas panar bajunya, amunnya nang baju hanyar aja. Laisal id liman labisal jadid, innamal id liman ta'atuhu tazid. Ayo ja, mudahan di mana-mana kada kawan nukar baju hanyar, gosok kerja pintarai hanyar juga bajunya tuh. Kada apa-apa, jangan gengsi. Hari raya tuh bukan baju hanyar, hari raya tuh bukan bulik kampung, hari raya tuh bukan bersalaman lawan keluarga. Hari raya itu hari dimana seseorang merdeka daripada nafsunya. Hari raya itu hari dimana kesucian kembali kita nikmati setelah kita dicoreng-coreng oleh nafsu, oleh dunia, oleh iblis dan lain sebagainya. Kita kembali suci. Setidak-tidaknya tulisan hitam hari ini, mudah-mudahan di hari raya tulisan putih berawal sampai akhir hidup kita. Tulisan hitam masa silam sudah berlalu, tulisan putih berawal di hari raya. Itu hari raya. Hari raya bukan pulang kampung, hari raya bukan bersalaman, hari raya bukan baju baru. Hari raya orang yang hatinya bersih, hatinya suci, pikirannya bersih, pikirannya suci. Lapas yang keluar pun adalah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Wallahu a'lam bissawab.